Wel, dyma i chi olygfa Pencampwriaeth Gwartheg Holstein. Gwartheg Godro Holstein wrth gwrs sy 'da ni. O'n blaenau ni fan hyn nawr. A mi fydd prif Pencampwriaeth Gwartheg Godro yn y sioe fawr y fori wrth gwrs i'ch atgoffa chi. Ond Cheryl sydd yma'n gwmni o hyd a Charles, Cheryl Thomas a Charles George. I ni wedi cael modd i fyw ma Charles a mae'r Pencampwriaeth yma yn un gystadleuol tu hwnt. Waw, ynddo fe, mae'n edrych yn ffantastig fan hyn. Mae'n mynd i fod yn penderfyniad anodd iawn, fi'n meddwl. Pobl Holstein i chi wedi'r cwbl, Cheryl, ti a Charles? Ie, oedden ni bach... Holstein sy'r car yn mynd i? Ie. Oedden ni'n mae terrific line-up fyna, lle gystadlu yn unrhyw sioe yn y wladau. Maen nhw yn credit i'r exhibitors bod nhw wedi dod mas yn nhw fel awr. A mae'r fywch wen fan hyn yr un mwyaf gwynt ohonyn nhw. Yr senior, ie. Mae hwnna'n fywch go arbennig yn dwi. Oeddi wedi cael pedwar llo? Pedwar llo. Ie. 5 llo. 5 llo, ie. Hwnna'n illodd y dosbarth wrth gwrs i fywchod wedi dod â 4 neu mwy o loi. Ie, wedi cael 5 llo a'n edrych yn ifanc yna fe. Edrych mor ifanc. Neitha diddorol bod i wedi laino fe lan mewn ffordd hyn. Fel arfer byddwch chi'n gweld mewn ffordd diagonal. Falle ys dim digon o le yn sy'n hollol siŵr, ond mae braf gweld nhw'n sefyll ar bwys yn gilydd. A dwi'n meddwl fydd y beirniad yn hir iawn awr cyn neud i benderfyniad. Stephen Garth sydd yn beirniadu o swydd Gair Hirfryn o Preston. A dwi'n meddwl fydd e'n hir iawn awr cyn mynd ati i ddewis Pencampwr y Gwartheg Holstein wrth i ni weld dywysoges Ann yma yn y sioe fawr. Wedi dod yma i weld y cystadlu. Ac yn mynd lawr at yr Holsteins. The judge, Mr. Declan McKenna, is... Pa'n sy'n sefyll allan i ti, Charles? Looking for the... I fi'n bersonol, fi'n licor i fiwch wen na. Mae'n mor dal, mae'n sefyll mas. Ond eto, mae safon y da gyd yn wych. Ydy, mae'n job i ddewis yn dwi. Maen nhw gyd wedi ennill i classes nhw. Maen nhw gyd yn... Very, very good headers in front of us again. Yn winners, really. Mae yn anodd dewis. Ydy. Diolch byth mae fan hyn i ni a dim allan yn y cylchen i chanol un dy fe. Ond dyna ni'r beirniad. A safon uchel dy fe o flaen i lyged enw se mae wedi cael siow arbennig gyda ni. Do wir, a mae'n gofyn i nhw fynd am dro unwaith eto. Eisiau gweld nhw'n symud. Ac edrychwn ni ymlaen yn fawr i weld pwy sy'n mynd i fyna hi yn Pencampwriaeth y Gwartheg Holstein. Gall fynd unrhyw ffordd, rili, yn gallu. Mae'n neis bod e fel ar, rili, yn dwi'n bod cadw ni gyd yn suspense ma. O, yn bendant. Ie, tipyn o ffordd i fynd yn Pencampwriaeth yr Holstein. Felly dowch nôl ato ni yn y man. Radd pen llanw cystadlu'r Gwartheg Holstein. Dyma'r Pencampwriaeth. Mae'r Gwartheg gorau yn y ffeinal yma nawr. A mi fydd Pencampwraeth y dosbarth yma mynd ymlaen i'r prif Pencampwriaeth y Gwartheg Godro yn y sioe fawr y fori. Ac yn gwmni fi o hyd ac wrth i boddau yn gwylio'r Pencampwriaeth yma Cheryl Thomas o Gydweli a Charles George o Gasblaeth. A boes Holstein i chi wrth gwrs. I'r carn fel wedes ti Charles yn gynharach. Ie, yn bendant. Dwi wrth modd yn edrych ar y Holsteins yma. Pa un felly? Rwy'n ni rofyn i chi nawr i roed eich pen ar y bloc. Os i ni'n gweld nhw mewn un llinell fyna. Cheryl yn gyda, pa un i ti? Wel, mae'r fywch dy Richard wedi dod â 5 eloi a dwi'n yn byw yn bell iawn wrth a i, so fi'n credu well i fi fynd dar y fywch y senior. Yr un wen. Ie, a mae'n edrychwch ein aros fyna. Mae'n dangos i. Mae'n ffenni lan fyna. Ydy, mae'n sefyll Mae'n mas. mor hir. Mae'n siowan un ar off yn dwi.
Mae'n Sioe'n hun yn off yn neis iawn. Ydy, mae mor gywir yn dwi. Fy ni weld bod anglyn gret ohoni fyna. Ni'n cael... Ffantastig yna. Ydy. A dwi'n mynd extreme, chymod, mae'n fywch o ddydd i ddydd yn y fe. Fysyn ni'n joio godro. Lot o gydbwysedd gyda un. A dwi'n meddwl fydd y beirniad yn hir iawn cyn mynd ati i wneud i benderfyniad. Dyna ni, y dyn i hun, Stephen Garth o Swydd Gaerhirfryn. Wedi cael hwysad, wedi cael gwres i drad ynghylch y gwartheg godro bore yma. A mae'n dal i bendroni, yn dal i grafu pen, a mae'n mynd i anerch y gynulleidfa. Felly dewch i ni glywed beth sydd gan y dyn pwysig a'r dyn balch i weid. In the Holsteins, we're up to the championship, and what an exceptional show of cattle I've been privileged to judge today. Some of the classes weren't massive, but the quality is just incredible. I'm stood in front of these cows in awe, really, looking at the strength, the dariness, the quality. Hopefully, with the cattle I've now got in the ring for my championship, you can see the sort of cow I'm looking for. I'm looking for that cow with balance. I'm looking for that cow with a long, dairy neck on her and a clean shoulder. A cow that has enough strength through the front end, coupled with dairiness. And I like to see a cow that can walk, because we need cows that can do this job in large units nowadays. And all these cows can walk out, they can all track, and they've all got that strength that we need at the feed barrier. So I'm going to tap out my champion, my reserve, and my honourable mention. I hope you're going to raise the roof for these cows, because it's been a hot day for these cows and they've had to work really hard. And I think it's a credit to the breeders and exhibitors how well they've come out. And hopefully these cows are intact and okay by the end of the week. So I'm going to go out and knock out my champion, my reserve, and my honourable mention, and I hope you raise the roof for these cows. Dyna ni felly'r beirniad wedi anerch We now in the y gynulleidfa'n sôn am y fraint wrth gwrs yw i gael gwahoddiad i feirniadu yma yn y sioe fawr. A Cheryl a Charles, i chi wedi gweud mae'r fywch wen, falle fyddech chi mynd am, ond tybed be fydd y dewis. A mae wedi mynd i'r fywch yn y canol. Nantybwla, Iwan Morgan de. Trydydd Sioe hwnna wedyn de, yna fe? Ie. Llong gyfarchiadau mawr iawn i'r teulu. Edward Nantybwla wedi cael y gil wobr, y jerseys yn barod yma yn y sioe heddi. Ie. Ac Iwan wedi mynd ar prif wobr yn yr Holsteins. Tipyn o gam, yn dywi, tipyn o gam, Charles. Camp mawr, war y teg fe. Mae buwch ma'n edrych yn anhygoel, war y teg. A'r fywch wen, un o'r bwchod gwyn yn yr ail safle wedyn. Fel sydd da ni'n ennill y gil wobr. Heffer wens, Yr heffer wen. sydd yn mynd yn Ie, reserve, dim y fywch ie. wen, mae'n rhywbeth i'r heffer wen. Mae teulu Nantybwla cwpl o flynyddau nôl gaethon nhw champion Holstein a Jersey, do fe? Maen nhw wedi gwneud y double. Ond ar ferchog, llong gyfarchiadau mawr iawn i'r teulu, i deulu Nantybwla. Mi fydd y fywch yma wrth gwrs y fori nawr yn mynd ben a'r gwartheg godro eraill sydd yma a wedi dod i'r brig, y jerseys, yr Ayrshires, y Byrgorn ag ati. Felly edrychwn ni mlaen at y Pencampwriaeth yna nawr. Y fori yn y sioe fawr, mae'r tîm o 5 i ddod nes ymlaen. Ond Cheryl a Charles, gai ddiolch i chi'ch dau hefyd am eich cwmni. Ni wedi cael gwledd yma, mae rhai gweud yn dod. Odyn ni wedi mwynhau wedyn, special. Wedi mwynhau mas draw. Diolch yn fawr. Gewch chi fwynhau gweddill y sioe nawr. Diolch yn fawr. Diolch o galon i chi.